Molweni, namhlanje sizawukwenza imizekelo yegeometry. Apha ezantsi sine-triangular prism. I-triangular prism yenziwe ngokudibanisa oonxantathu ababini ngoxande abathathu. Zininzi ezinye izimilo onozenza ngoonxantathu. Singenza ipyramid, yona ineskweri esidibanisa oonxantathu abethu. Okanye ungazoba i-triangular pyramid, yona yenziwe ngoonxantathu bodwa. Masiqhubekekeni. Uba umphantsi wonxantathu u-B ulingana no-7, ubude kuya phezulu u-H ulingana no-3 kwaye ubude ukuya ecaleni u-L ulingana no-4. Ithini ivolume yale pyramid yethu? Ivolume ifana nokuthi uba sinofuna ukugalela amanzi, singagalela amanzi amangakanani. Masibhaleni amanani la siwanikiweyo. Sizozama ukufumana i-area yalo nxantathu wokuqala. Loo mpendulo sizayiphindaphinda ngobude becala. I-area yilaa ndawo ingaphakathi kwesimilo sethu. I-area yonxantathu liqhezu u-1 phezu ko-2, simphindaphinde ngebase, siphindaphinde ngobude kuya phezulu. Ukuba sifuna ivolume, kuzafuneka siphindaphinde loo nto ngo-4, lo ka-L. Siphela sishiyeka no-7, simphindaphinde no-3, simphindaphinde ngo-2. Impendulo yethu ngu-42. Masenzeni omnye umzekelo. Apha sine-cube. Amacala ayalingana, u-x ulingana no-3. Ithini ivolume yethu? Masizobeni izinto ezi sizaziyo. Ivolume yethu ilingana ne-area yeskweri sokuqala uyiphindaphinde ngobude becala. I-area yeskweri bubude ukuya phezulu uphindaphinde ngomphantsi. Sifumana u-3 simphindaphinde ngo-3. Loo mpendulo kufuneka siphinde siyiphindaphinde ngomnye u-3. Siphela sifumana impendulo yethu ingu-27. Ifana nantoni le mpendulo? Ifana nokuthi 3 umnyuse ngomnye u-3. U-3 kwipower ka-3. Yiloo nto sisithi xa unyusa into kwipower ka-3 uba uyayifaka kwi-cube. Enkosini.